Сез шамата эр кез чап калай. Тербейчилер соңки сефер эр шейны козден кечерелер. Ана бабалар се ерлерне отырып, ой кенжелерні мераклы образларда сейретмеге азырлар. Ахмеджетнің космос балабақчасында Елбаш байрамы қайды тілді. Елбаш байрамына масал қарманлары тешриф бұйырдылар. Деді Мауаш, яйка, иди сишка. Деді Мауаш, очень бил красивый. Они танцевали. Лисичка пришла, зайчик спрятался под елочкой. Он говорил, он белочка. Соңра есе бірден қапылар ачылды ве бияз сақаллы аязды де санаға чықты. Тедбір юксек севеде ұлып кечті. Балачықлар шейлеріні ұнутмадылар, ләкін аязды де қар қыссыз келгеніне кенжелер тәжібіленділер. Не знаю, где снегулочка была. Он под лугом уходит со снегулочкой, а снегулочки нету. Она пошла над лугой утинник. И там совсем игла где-то. Бұл бала бақчада бұрчок қырым татар балачықлары қатнай. Ләкен қырым татар группасы да тешкіл әтілмеді. Умыты теміз, ана бабалары келеджек сене фаль олсалар, бұл бақчада да мили группа ачылар.